Giutate na wirigiro bwa Akenya babaingi, Rais William Ruto na Raila Odinga ni bombitie mpatho ciao cia gisiasa na kuuga bakathithia thirikari amwe iria bagwita broad based. Ja uria muthuji wetu wa nteto cia gisiasa Morgan Mwiti agutaririria, kiri rugono rwa gichunki gia siasa, kambi ya Raila Odinga ni igunikite na twanya kinya kethirwa ni nthuki mbithi ititie mogaruruku jaja. Na bungi ni kauntini ya Meru aria itua ria koti riegie iromba ria ngavana Kawira Mwangaza rieteri ruuju. Siasa na utongeria bwa Kenya ni bijukitie mukondo jumweru na juria Akenya babaingi batingiumba kwirigira. Maandamano ja nthuki mbithi ja kumeneria utongeria bwa thirikari ya Rais Ruto ni jang'entete mono na gutuma Rais Ruto atharia kambi yao ya mawaziri na kworota baberu. Aja, Rais Ruto ajukia itagari riria antu babaingi baterigirite na kworota asiasa ba ngwataniro ya Azimio, tabo John Mbadi ari minista wa kigina, Ali Hassan Joho ari wa mining, Opiyo Wandayi ari wa mainya, na Wycliffe Oparanya ari waziri wa cooperatives. Ni untu buria butigite antu babaingi bagamitie tunyua na kuringa mpi ikiatanagia, niuntu asiasa baba ba nteere cio ijiri ibaugite guti kiama kiria ungiumba kuringika baitaniria ngugi. One William Ruto. Saa hii tuko mwaka wa 2020. Amekuwa deputy president from 2013. 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, ndio leo ati wasema vijana wanataka pikipiki. Leo ndio wasema vijana wanataka baiskeli. Leo ndio wasema vijana wanataka wheelbarrow. Kweli wewe unatetea haki ya wanyonge na utawapatia kile chako ulicho nacho. We will not allow you to use lies. Hatuwezi kuwa wajinga tudanganywe kila siku. Tunawezekana kweli? We have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than eight, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues, are people who cannot deliver this country from where it is to the next level that we want the country to move in. Uria urari minista wa uriti ngugi bwa mwingi Moses Kuria naugite ati nandi we nathambitie njara na ibanenkeretie ngugi baba beru baria bethiritwe bakiorotwa. Unajua, sisi kama serikali, kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza na kuna mengine ambayo hatukuweza. Kwa mfano, hapa katika kaunti ya Makueni tuko na maneno ya madini, na huyu gavana amekuja kwangu, amenisumbua mara mingi, akaniambia ile sharing ya revenue ya madini, kuna copper hapa katika Makueni. Makueni itapata share yake ya copper lini? Mimi sikuwa na jawabu. Hiyo kazi ilitushinda. Sasa wewe gavana, utafute Joho, atakuambia hiyo. Pia tulikuwa na shida, mambo mingi sana tumeweza, lakini mnajua kuna ile fund inaitwa Hustler Fund. Watu milioni 12 wamekopa pesa ya Hustler Fund, wametoroka nayo. Tukajaribu kuwafuata, imetushinda. Tukaambia Oparanya, "Unaonekana hiyo kazi unaweza, kuja utafute hiyo pesa." Watu milioni 12 ambao inakuja. Rais Ruto na munini we Rigathi Gachagua ibatwire kumeneria uria Raila Odinga aicinikaa thirikarine, na au kabere ibaugite uria batitikiria aitonthia thirikarine yao. Mzee ya maandamano, saa hii anaendelea na mkutano. Unajua hii mzee ametuumiza. Tangu zamani, akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu, hakuharibu? Akaingia kwa Kibaki, aliharibu, hakuharibu? Akaingia Uhuru, aliharibu, hakuharibu? Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais ako hapa? Mngetaka tumkaribishe ama aende akiendanga? Sasa mi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mubadilishe tactic kidogo? Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye, sababu unajua hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Sasa wameitisha mimi ati hiyo jamaa ni watu ambayo wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo, sitaki mambo ya handshake. Nataka tena handshake ya wote. Nyuma ya Rais Ruto kuthuura atongeria baba ba Azimio, naugite untu bubu bukareta ngwataniro, untu buria bugwati mbaru ni munini wawe Rigathi Gachagua. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nimesema hivi, sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Tutengane ama tuungane? Wale wanakubali tuungane sote, nione kwa mkono. Ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Mimi vile vile nimempatia rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Ali Joho pia awe waziri wa blue economy na vile vile mining. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. I have seen many people, all sorts of analysts and newspaper people and commentators commenting about gains and losses. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. Nyuma ya asiasa ba kambi ya Raila kworotwa twanyene twa minista, untu bubu iburetete rwatu runene kambini ya Azimio. Martha Karua naugite Azimio niremi kuinyiria thirikari, untu buria butumite ikirwa muuko. Nawe Kalonzo Musyoka auga guti kiama kiumba kuringika, we aciithirie thirikarine ya William Ruto. This particular Gen Z demonstrations were not by us. We tried as Azimio. We failed through the usual methods. Come with dialogue, before you know it, co-option and compromise. Let us allow our children space to bring accountability to this country without necessarily trying to take them over. Yale yanaendelea hata ndani huko kwao, kwa Kenya Kwanza, ni ya maajabu. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe, maajabu, kuonyesha there is something basically wrong with Kenya Kwanza administration. So, wanadhani mimi, Kalonzo wa Musyoka, naweza kuingia serikali ya aina hiyo? Afadhali kwetu Sekuru pande hii. Niwe na roho safi, because I can't. My conscience will not allow me. For the love of this nation, we will stand. Hata William Ruto anajua Kalonzo atakuwa mpinzani wake. Na nandi untu buria bukwoneka kiri kambi ya Azimio, Kalonzo Musyoka no atigi arungamirite uregani. Raila Odinga noetwe mugeni kiri mantu jegie ugai bwa thirikari. Nyuma ya gucumburana gwa kagita na rais wa bairi mututigi Daniel Arap Moi, mwakene jwa 21, aewa giti kia minista wa mainya nyuma yawe kutharikia kiama kiawe kia NDP na kugwatanira na KANU. Kiri kithurano gia 2002, Raila Odinga nathamire thirikarine ya rais wa bathatu mututigi Emilio Mwai Kibaki. Kiri kithurano gia 2007, gachagacha iragia nthigurune ya Kenya, untu buria bwatumire Rais Kibaki eka ngwataniro na kugaa thirikari na Raila Odinga, uria watwikire Prime Minister. Office of the Prime Minister. Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Nyuma ya kithurano gia 2017, nteto jau irakujirwa na Rais Uhuru Kenyatta, na nandi Raila Odinga twe uju thirikarine ya Rais Ruto. Na kuthukia mantu jaja nkuruki, ikambi ya Raila Odinga ikugunika, kinya kethirwa maandamano jaja jarari ja nthuki mbithi. Ririkana, kiri kampeni cia 2022, Raila Odinga uria wacindanira giti kia urais na William Ruto, na aria kworota asiasa bamwe kambine yawe ja aminista, ario Peter Munya, uria watari kwija kwithirwa ari waziri wa urimi, na nandi kiri maritwa jaria jaumite kambine ya Raila Odinga, Peter Munya ati au. Honorable Peter Munya as Cabinet Secretary for Agriculture and Chairman of the Kenya Productive Sector. Hakuna wasiwasi wowote. Tunajua kura ijayo, yule atakuwa rais wa Kenya na deputy president wake ni nani? Ni Baba Raila Amolo Odinga na deputy wake Mama Martha Karua. Naku kauntine ya Meru, mantu no jetite na mbere kurutira jakonie kumweberia ngavana Kawira Mwangaza obicine gukurukira impeachment. O kaunjaunjene o kau, nja ya Zipporah Kinya kana ZK, uria niwe wikitie muswanda juju, yaithukirwe na kugwatwa mwanki, aria borotete biara biao kiri kambi ya ngavana Kawira Mwangaza. Amwe na gwita kwa Malala Nairobi, amwe na gwita kotini, amwe na kugeria kwithia njekwa, ndienda kuuga kinya baithia njekwa, nkathamira mutaene, indi muntu no nkenga. There is no amount of intimidation igatuma uuni ntiga gutetera kaana ka Meru. Ririkana, koti ni yaritire watho bwa kurungika muswanda juju mwanka ntuku ya ruju, na kiria gieteri ni itua riayo. Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.